Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah ila yaumil qiyamah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin radhiyallahu anna wa ankum wa an jami'il muslimin. Para pemirsa channel Al-Baladul Amin, para pemirsa Alba TV rahimani wa rahimakumullah, mudah-mudahan kita selalu dalam limpahan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan kali ini kita akan mempelajari ilmu yang berkenaan dengan ilmu tauhid. Ilmu tauhid itu bisa juga disebut dengan ilmu usuluddin, ilmu pokok agama, atau juga bisa disebut dengan ilmu kalam, atau juga disebut dengan ilmu aqaid, atau juga yang sering kita dengar di masyarakat dengan sifat 20. Kalau kita berbicara tentang ilmu tauhid atau sifat 20, maka yang perlu kita perkenalkan terlebih dahulu, siapa pencetus sifat 20 ini? Siapa yang menyusun, yang mengambil kesimpulan daripada Al-Quran dan hadis sehingga lahirlah ilmu sifat 20 ini? Dan itu tidak lain dan tidak bukan, yaitu Al-Imam Syekh Abdul Hasan Ali Al-Asy'ari. Beliau lahir tahun 260 Hijriah di Basrah, dan beliau wafat pada tahun 324 Hijriah, dan beliau diberi oleh Allah Subhanahu wa taala umur selama 64 tahun. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati beliau, meridai beliau, dan selalu melimpahkan rahmat dan maghfirah ke dalam kubur beliau, sehingga nanti mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semua di dalam surga bersama Nabi Muhammad SAW, bersama para ulama, bersama guru-guru kita. Amin ya rabbal alamin. Kehidupan Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari ini mengalami fase keilmuan beliau. Di antaranya ada 2 fase keilmuan beliau. Yang pertama, beliau pernah menganut aliran Mu'tazilah. Jadi ketika zaman beliau itu sedang besar-besarnya pengaruh pemikiran Mu'tazilah ketika itu. Karena pemikiran Mu'tazilah ketika itu didukung oleh Daulah Bani Abbasiyah ketika itu. Pemikiran Mu'tazilah ini sangat berkaitan erat dengan logika. Mereka mengutamakan logika dalam mengambil dalil-dalil mereka. Jadi apabila tidak sesuai dengan logika, mereka tinggalkan, walaupun bertentangan dengan nas Al-Quran dan As-Sunnah, Al-Hadis. Nah, pada zaman Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari ini sedang berkembangnya pemikiran Mu'tazilah tersebut. Nah, ketika itu beliau berguru dengan seorang ulama Mu'tazilah yang bernama Al-Jubai. Bahkan dan Al-Jubai ini merupakan sekaligus
suami dari ibunda Asy-Syaikh Abdul Hasan Al-Asy'ari tersebut. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari itu pernah menjadi imam di dalam pemikiran Mu'tazilah selama 40 tahun. Kemudian bertaubat dan menyatakan beliau pindah daripada aliran Mu'tazilah menuju Ahlus Sunnah wal Jamaah yang mengikuti petunjuk dari Nabi Muhammad SAW beserta sahabat-sahabat Nabi Muhammad SAW, dan beliau menyatakan pindah dari aliran Mu'tazilah menuju Ahlus Sunnah wal Jamaah ini di atas mimbar. Jadi beliau berbicara di atas mimbar dan menyatakan bahwa beliau pindah ke aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah. Di dalam kitab Ittihaqus Sadatil Muttaqin yang dinukil oleh Kiai Haji Sirajuddin Abbas di dalam bukunya I'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, itu disebutkan idza utlika Ahlus Sunnati fal muradu bi al-asy'ariyah wal maturidiyah. Apabila disebutkan Ahlus Sunnah wal Jamaah, maka yang dimaksud dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu adalah ajaran yang diajarkan oleh Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari dengan Al-Imam Abu Mansur Al-Maturidi ini satu zaman. Imam Abu Mansur Al-Maturidi ini salah satu penolong akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan ajarannya hampir sama dengan ajaran Imam Al-Asy'ari. Siapa Abu Mansur Al-Maturidi? Abu Mansur Al-Maturidi adalah seorang ulama usuluddin, juga yang paham dan i'tiqadnya sama atau hampir sama dengan Abdul Hasan Al-Asy'ari. Beliau wafat di sebuah desa yang bernama Al-Maturidi di Samarkand di Asia Tengah pada tahun 333 Hijriah, 9 tahun setelah wafatnya Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari dengan Imam Abu Mansur Al-Maturidi inilah yang menjadi panutan kita di dalam ilmu tauhid, dan beliaulah yang sering disebut di dalam ceramah para ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan imamai tauhid. Imamai tauhid, dua imam di dalam bidang tauhid yang menjadi panutan kita di dalam bidang tauhid. Wabil khusus kita ketika kita mempelajari ilmu tauhid berupa kitab Sifat 20, maka itu bersumber kepada Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Di lain tempat pada zaman itu juga ada juga seorang ulama besar, seorang penolong akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ada juga seorang ulama besar yang bernama Imam Abu Ja'far At-Tahawi, yang sekarang ini banyak diselewengkan oleh orang-orang Wahabi, orang-orang yang mengatakan bahwasanya Allah itu yang mempunyai etikat mujassimah, yang berkeyakinan bahwasanya Allah itu seperti kita, mempunyai tangan, Allah Ta'ala bertempat dan sebagainya. Itu merupakan etikat penyimpangan daripada aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah yang asalnya mereka sandarkan kepada Imam At-Tahawi, mereka sandarkan kepada Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari. Padahal itu cara mereka untuk menghancurkan akidah kita. Hati-hati kita dalam mempelajari akidah. Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari, Imam Abu Mansur Al-Maturidi, Imam At-Tahawi, Abu Ja'far At-Tahawi itu tidak lepas daripada Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Quran dan As-Sunnah. Bahkan beliau juga mempunyai kelebihan, semuanya itu dikolaborasikan oleh beliau dengan logika dalam menyimpulkan hukum-hukum di dalam etika. Nah, mungkin untuk ini kita cukupkan sampai di sini. Nanti akan kita lanjutkan pada pembelajaran yang selanjutnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memperbaiki etikat kita, selalu menjadikan etikat kita di dalam etikat Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan mudah-mudahan etikat ini sampai akhir hayat kita tetap melekat di dalam diri kita. Amin ya rabbal alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
wa ila hadratin Nabi al-Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Salah dan khilaf mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.